Hallelujah. Tuzing tiang zong Bawipa vial kan hmuh ṭhan caah kan Bawipa min thang ti si ko seh. Hi tuni Pathian bia van zoh hna usih ti ka duhmi cu Isaiah dal 56 dal hna. Hi caang ruk in caang suinak te kha kan peh hna lai. Isaiah dal 55 caang ruk in caang sarihnak te kha zoh dingin sawm kan duh hna. Isaiah dal 50 le dal nga caang ruk in caang sarih. Atu cu Bawipa, Bawipa kha kan neh ah a um caah amah lei ah cun i mer u law amah sinah cun thla cam u. Miṭhalo nih an zulhmi an lam kha hlaw hna sehlaw an ruahning kha thleng hna seh. Bawipa kan Pathian lei ah cun i mer hna seh. Amah cu mi zaangfah a thiam i khulrang in mi a ngaithiam khotu a si. Kan mi siang Bawipa thluachuah pe piak ko seh. Nihin caan ah aho kan si hmanh ah tuzing ka ai sawm kan duhmi te cu pakhat te lawng a si. Mah cu zeidah a si ti si ahcun Bawipa hi kawl ve ko ti hi si. Bawipa hi kawl ve ko. Bawipa hi au ve ko. Kum thong khat le zaruk le 22 ah hin tilawng pakhat The Lady of Adoka timi a rak um i cucu hika ram vawlei ramthar America lei in Spain lei ah khan khual tlawn ai timmi kha si rili cungah. Hi mah ahcun zeidah phurh ai rak tim ti si ahcun sui le ngun le lungvar ṭhaṭha kha rak si. Hika ramthar an rak phanh ka ah khan he tiah meihol lakah khan vawlei kha an rak caw tikah sui pawl kha tam taktak kha an rak hmuh i zeitluk in dah a tam ti si ahcun cu tilawng cungah sui le ngun le thilri an chiahmi kha thla hnih an rau ti si. Thla hnih an rau i mah tluk in khan sui le ngun kha rak tam. I cu ahcun ai thawh i a tawifinnak in ai thawh pah khan thli a hrang ciammam i cu tilawng cu a rawk i a pil a pil. I kum saupi hnu ah kum thongkhat le kum thongkhat le zaruk le 22 a cangmi si. Kum thongkhat le zakua le sawmruk pakua ah hin Mel Fisher timi pa a rak um i America mi pa si. Cu tuanbia kong kha a theih tikah ah mi hi cu ka kawl hau a ti i mah tilawng a tlami a chungah cun sui a um lai a va si kaw zeitel ka miak hna maw tiah khan rili cu a va tan i cuka a tlak hna hmun ah cun he tiah cun a va kawl. I kum khat chung bak a kawl nain khan a hmu kho lo. Nain a lungdong lo i kum hnih tiang a van i peh ṭhan. Kum hnih a van kawl zong a hmu kho lo. Ah tile kawl hna maw tiah a peh ṭhan. A tawifiannak ka chim. Kum nga a van rau. A hmu kho ṭhiamṭhiam lo. Kum hra a van kawl rih. A hmu ṭhiamṭhiam lo. I kum 15 tiang hi a kawl. I cu ahcun anih kha tili zong thiam ngaimi, rili kong zong thei ngaimi, vawlei fimthiamnak i ti, rili tang i thil kawlnak seh zong kha a ṭha ṭha zong investment zong a tuah dih. Cu bantuk cu a kawl i a hnu ahcun a kum 16nak ah khan a va poh tak ai. A poh tak ai i a va hmuh tikah cun tilawng chungah cun sui lawng te cu amah nih cun ro ah a co dih ko i an ti ning ah anmah anmah lio chan ah khan si $400 million mu $400 million tluk hmanh kha ro kha ai hmuh mu kha i cu tuanbia te zong ka chim ti sia cun te goal kan timi hi te oi tampi cu foi tuk ah kan ruah tawn an bawipa ni ni bawipa kawl ve u law kan ti te khan te khi chakhat te valen so kha ka ti mi si lo. Chikkhat te thlacam sawh kha ka timi si lo. Chikkhat te a bia va rel kha ka timi si lo. Zakhat ah vekhat te vai pumhmi kha ka timi si lo. Kawl ka timi cu na hmuh hlan chung hlan tiang mu na ton hlan chung tiang amah kha fuh ve ko timi kha sung kan duhmi hna cu si kha. Hi pa tu kan chimmi hna Mel Fisher cu mu kum 16 bak a rau. Kum 16 bak kha sui men te rumnak men men te caah khan thideng ma a kawl. I zawm lo a hmuh bak ve. Nain a hmuhmi cu caan zeimawzat lawng a hman khawh. Zeiruangah a thi cang atu cu. A thi cang hi cu ai rumpinak a ro cu a kaltak hau ṭhiamṭhiam ko. Unau hna, ni caan ah kawl kan sawm duhmi hna le kan forh duhmi hna cu Hi sui le ngun nakin man a ngei deuh tukmi, ro a sunglawi tukmi le zungzal a hmunmi Pathian hi kawl ve ding sawm kan duh ko hna. Anih cu an deh lai lo, an hleng lai lo. Anih cu na hmuh ahhin cun zungzal caah a si lai. Na nunnak caah a si lai. Na luatnak caah a si lai. Na khamhnak caah a si lai. Nai lawmhnak caah a si lai. Cun nizan zong kan rian cang kha zei rong dah Bawipa nih ti. Nan tangka kha he nan hloh i diriamhnak an pe kho lomi thil ah khan nan caan he nan tangka he nan pamter lengmang e ti. Nunnak an pe kho tu hna keimah sin ra u ca man pek hau lo tein ti rak ding u cungdong rak lak u rawl rak ei u law ka sin pe nunnak nan hmuh lai cu Bawipa lila nih a kan sawmmi a si. Cucaah kan relmi ah khan Isaiah dal ruk sorry 55 caang ruk ah khan atu cu a ti nihin ah now Bawipa cu kan neih ah um caah a ti amah le cun i mer u law Mirang ta cun tin si seek the Lord while he may be found and call upon him while he is near tin khan hika zawn te hi a vun chimmi cu si mu. Lahun ka van leh si ahcun Bawipa cu hmuh khawh awk a si lio caan te ah hin kawl tuah ti kha si. Na hmuh khawh caan lio te atu hi a si caah hin atu ah hin kawl timi kha a kan forhmi cu si. Cu nih a langhtermi cu Bawipa hi hmuh khawh lo caan um te lai. Cu nih a langhtermi cu Bawipa hi ton khawh lo caan um te lai. Atu hi caan ṭha na ngeih a va si kaw cu caan ṭha cu a dih caan um te lai timi kha nan sin ah van langhter ka duhmi cu si. Zei paoh hi caan um dih. Dawr na kal tikah changreu na cawk zongah cu changreu kha zeimawzat caan ei lo ahcun a tet caan a dih i bor a kai i ei awk ṭha ti lo. Atu zongah nan theih lo sual te atu healthcare enrollment open enrollment ti si atu kum khat chung caah healthcare insurance kha sok na duh ahkhan cun thaizing hi the last day si i January 15 na sok lo khan cun a ngah ve ti lo. Zei paoh kha caan caan um dih caan in kal dih mi si. Na caan zongah Pathian vel na hmuhnak caan a si i cu caan ah na hmuh ve lo hin cun cu caan ai khar tik hin cun a tlai tuk cang lai. Kutka on khawh si ti lai lo. Zeitik na thi lai na hngal lo. Zeitik Bawipa a ṭum lai na hngal lo. Zeitluk dah na thluak a rawh lai na hngal lo. Caan na ngeih lio te ah hin, caan na ngeih lio te ah hin, na lungfim lio te ah hin Bawipa hi kawl ve tuah. Tukum thih thawngpang kan theihmi hi a tam taktak. Kan hnu kum le tukum te hi ti. Keimah ka chuah ken a DC zong ah ka u le te ka rak timi hna zong kha atu cu a kan liam tak thluahmah cang. Cu kum no tete kan rak si ko. Kum 40, kum 50 lawng an si. Keimah ka nau lila te zong a kan liam tak. Ani cu kum 20 te lawng si i nunnak timi hi ai tei chia bak lo. An thih dan hmanh khi a zaw tukmi zong kan si lo a cheu kha cu mu. Chikkhat te an i din i khan a kan liam tak ko. So motor khan mong i accident tong ko i khan an thi ko. Zeitik tiang na nun lai na hngal lo. Ca atu na sualnak hi na thih sual ahcun a ṭih a nung tuk lai. Ṭih a nung tuk lai. Ca atu hin Pathian vel hmuh caan a si. Cu caan cu lanhtak sual hlah. Cu caan cu thlau sual hlah. Luka dal 33 ah chikkhat te van ka ta selaw. Luka dal 33 caang 20 le caang 2 in ka van rel ta lai. Luka dal 33 caang 20 le caang 2 tein khan ka rel lai i. Jesuh cu Jerusalem i a kal pah ah khan khua kha a pal duahmah hna i a ti, a cawnpiak pah lengmang hna. Mi a cheukhat nih bia an hal i, Bawipa, mi hi tlawmte lawng maw khamh an si lai? an ti. Jesuh nih a leh hna i, Kut ka bi chung khan lanh i zuam ko u. Zeicahtiah hihi kan chimh hna, mi tampi. tampi cu luh an i zuam lai nain an lut kho lai lo. Inn ngeitu cu a tho lai i kutka cu a khar lai. Cun nannih cu a leng i nan dir i kutka khar cu nan king i, Bawipa innka kan hunh tuah, nan ti tikah khuazei dah nan rat kha ka hngal lo tiah an leh hna lai. Cun nannih nih nan leh ve lai i na sinah pei rawl kan ei ti kan din kha kan khua ah pei na kan cawnpiak kha nan ti lai. Annih nih an thawh hna lai i khuazei dah nan rat kan hngal lo. Nannih ṭhat lonak a tuahmi vialte hna ka sinah kal ko u a ti hna lai. Nannih vial cu lengah nan um lai i Abraham le Isak le Jacob le profet vialte hna cu Pathian pennak chungah khan nan hmuh hna lai. Cu tikah nan ṭap len lai i nan hacang nan i rial sek te lai. Nichuah nitlak chak le thlanglei in mi kha an ra lai i Pathian pennak cabuai ah khan an ṭhu lai. Cu tikah cun atu i a hmanung bik hi a hmasa bik an si lai i atu a hmasa bik hi a hmanung bik an si lai tiah a ti. Hika zawn te van lak ka duhmi cu ti Bawipa Jesuh nih a timi cu kutka bi chungah hin luh i zuam u te. I zuam u te. Chim dingmi cu nangmah le ka pin na tuah haumi kha um ve. Na kawl hau. Na luh a hau. Na king a hau. Atu i na luh lo ahcun kutka ai khar cang hnu ahcun on khawh a si ti lo. Kutka ai khar cang hnu ahcun hun a si ti lai lo. Cat khamhnak kan timi ti nihin lengmang hi si nihin lengmang hi si. Korin kuat hnih dalruk cang hnih zong a mu. Khamhnak cu nihin caan hi a si. Ti Bawipa hi fuh caan le ton caan cu nihin caan a si timi hi a pakhat nak van chim ka duh mu. Thaizing timi a hum nih ai te chia in kan chim kho bak lo. Cucaah caan a um lio te ah Bawipa kan neh te um lio ah hin Bawipa cu kawl fuh ve ko. Atu ka aw na theih ahcun caan na ngei rih he. Nan hi ka aw na theih lo caan hi um te lai. Hi Pathian bia na theih lo caan um te lai. Cuti a tlai tuk sual lai. Caan na ngei rih. A lak ah ser bak hlah. A phinak ah Pathian kawl cu zeidah si ne? Pathian lei a mer timi cu zindah kan tuah ne lai. Atu cu Bawipa kha kan neih ah um caah amah le cun i mer law a ti. Amah sinah cun thla cam u a ti. Hi kan Bawipa kawl timi cu ti kan Lai cun thlacam tin a leh mu. Mirang cun call upon him ti si. Amah kha au ti si au au mu. Ca amah kha phun hnih ka van chim sa le mu. Call upon him, call upon him timi cu au ti ka si. Thlacam ti ka si lem lo mu. Thlacam cu auhnak phun khat cu si ve ko. Nain au timi cu hope nih kan tuah khawh dih. Thlacam timi cu ti oi tampi khi thlacam dan khi kan thiam lo ti kan phan caah khin kan i ziak tawn lo. Thlacam timi biafang khi ti a cheu cu thuk tuk kan ruat tikah khin a thlacam ning zong kan thiam lo, a biachim dan le Bawipa zin ka hal lai ti zong kan hal tawn lo. Tin hi kan thlacam a si hmasa lo. Au a ti, call a ti. Au, au timi cu a fawi tuk. Hope nih kan tuah khawh ko. Ya restaurant na kal zongah cabuai thu mu wait waiter waitress zong kha rawl cah na duh ahcun na auh ko cu school maw school le na hawi te chawnh na duh ahcun na auh ko hna cu asu le thil pakhat cang emergency a cang cun 911 zong na auh ko cu mah a khat ko au timi cu Bawipa kan herh tuk Bawipa nangmah lo cu ka si kho lo Bawipa hika kum ko hi Bawipa rak ka lanh tak sawh hlah Bawipa rak ka khamh ko rak ka zaangfah ko Bawipa rak ka zoh ve ko cucu cucu lungthin tak tein Bawipa sinah na hal ahcun cucu Bawipa auh si ko. Bawipa auh timi cu a min auh kha si ko. Bawipa hal kha si ko. Nincaan nih a herh bikmi cu ti Bawipa sinin remnak hmuh hi si, ngaihthiamnak hmuh hi si, khamhnak na comi hi si. Nincaan ah Bawipa he kai hlat ti na feel ahcun Bawipa he kai neihniam hnga tlung kai neihniam liam ti na ruah ahcun a ruang tampi lakah a si pengmi cu sualnak ruang a si ko. Na sualnak nih hin Bawipa he an ṭhen lengmang. Bawipa nih cun an dawt tuk, an duh tuk i nangmah he neihniam te um duh tein na sualnak nih khin daw a kham lengmang cu, a phen lengmang cu. A mui kha fiang lo a tuahtu lengmang cu a mui tukmi na sualnak kha a rak si. An in ca thawngtha mi cu unau hna cu sualnak cu nangmah tein nai remh khawh lo caah nangmah tein ngaihthiamnak kha itala nangmah tein khi na cawk khawhmi a si lo caah Bawipa nih a fapa hmang tein na sualnak vialte cu ngaihthiam dingah hin a rak thlah cang i vailamtahnak ah cu ngaihthiamnak rian cu a lim dih cang timi kha ni ca thazaang pek kan duhmi hna cu si. Pathian cu kan sualnak ruangah ai then dihmi rak si kaw a fapa ngeihchun te hmang khan cu sualnak lila kha a kan thawi. thawn piak i a kan lak piak i amah he i remnak kha a kan ser piak cang. Cu ruangah Rom dal thum cang 13 ah te Bawipa min a aumi paoh cu te khamh an si lai te. Bawipa min a aumi paoh cu khamh an si lai. Joel dal hnih cang 30 cang hnih zong um ve mu. Bawipa min a aumi paoh cu khamh an si lai te. Genesis dal li cang 20 le cang ruk ah zeidah kan hmuh ti si ahcun Adam le Eve Pathian nih an i then hnu ah khan mah hram caan zeimawzat a van kal hnu ah khan mah ni caan ah cun te Pathian min auh hram an rak thok ṭhan ee te mu. Minung kha Adam tefa kha tampi Pathian nih an van hlat te khan Genesis dal li cang 20 le cang ruk khan Pathian min auh hram kha ai thok timi kha Cathiang ah kan hmuh mu. Ka chim duhmi cu te Bawipa ton na duh ahcun Bawipa hmuh na duh ve ahcun khamhnak co na duh ve ahcun Bawipa hi au ve au ve. Hla hlaphuahtu nih a sakmi te kha ka va zoh ta le mu 304 te kha mihi na thlacamnak a si ahcun na lungthin na thlacamnak a si ahcun a za tuk kha ka ti te ka lanhtak hlah te Khrihfa le bu 304 ka khamhtu bawi ka lanhtak hlah ka aunak kha ngai tuah midang zong na auh tik hna ah ka hrial sual hin hlah maw Bawi Jesuh ka aunak ngai tuah kha maw Bawi Jesuh ka aunak ngai tuah ka lanhtak sual hlah midang na auh hna ve ta kei hi ka hrial hin hlah tiah hla phuahtu nih a phuahmi ti hi a ulzang te mi si ko. Bawipa kha au, Bawipa kha au. Na herh bikmi cu Bawipa hi si. A pahnihnak a ti, thlacam u a ti. Cucu Bawipa kan auh dan phun hnih cu si mu. Thlacam, thlacam. Thlacamnak hi Bawipa bia kan ruah khawhnak le kan ton khawhnak cu si. I thlacam hi thiam hau lo mu. Thlacam timi cu Bawipa chawnh kha si ko. Na duh herhmi vialte, na thin ummi vialte kha lungtak te Bawipa sinah rak bawmh kha a si ko mu. Thla na cam ve maw? Nin caan ah Bawipa ka kawl na ti men ko lai natein cu na kawlnak cu na thlacamnak nih khan tehte a khan ko lai. Thla na cam lo ahcun Bawipa na kawl ti hi a har ngai. A bia na rel ve lo ahcun Bawipa kawl na kawl ti hi a har ngai ve. Pathian a bia lo in cun le a thlacam lo in cun zeitindah na va kawl hlei ti lai? A bia in khan amah duhnak le amah kong kan hngalh kho i thlacamnak khan amah pehtlaihnak kha kan ser kho. Salm chungah kan hmuh lengmang cu David nih zeiti zingka ka thawh le cang ka Bawipa na sinah thla ka cam. Zeiti zan tlaipi it lo tiangin Bawipa na sinah ka ai hramnak hi rak ka ngeih piak ti hoi. Thla cam zing he zan he David nih zeiti riu hei Salm 119 ah khan te nikhat ah hin voi sarih tiang kan thangthat e te seven times a day I praise you mu kha a thlacamnak hi zingka lawng silo zan lawng silo chun tlak in khan Bawipa kha a thinlung ah a pehtlaih a thinlung ah a kawl mu cucu Bawipa kawl kan timi cu si pehzul tein amah sinah thlacam amah ruahnak hal amah hmai kawl. Atu tlang num ahhin cu thla na cam deuh lai ti ka zumh. Nain tlang na um lo caan ti i na thlacam caan khi van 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 rel usila ti mu. Movie pakhat na zoh tluk khi na thlacam khi van tah usila zeidah tam deuh hna? Movie zoh cu kan i foih tuk ning hi mu. Nazi pahnih zong kan i pek caan kan kan thei lo. Thla kan cam la kan ti ahcun minute panga hmanh i sau tuk kan rel tawn. Na thlacamnak, na thlacamnak hi Bawipa na kawl kawl cu tehte a chim te ko lai. Ka kawl na ti ko nain na thlacamnak caan a kan zoh tuah. Na kawl tak ve maw? Na kawl tak ve maw? Hika kan mipa ka timi Mel Fisher kha kum 16 chung he te i din lo bakin rili cu a va veh lengmang ko, a va kawl lengmang ko, a va zuan hnawh lengmang ko. A hmu lo i ngol a foi te ah mi cu an lih lawng te sai ti ti khawh si asile ah mi cu zeitin ka hmuh khawh lai rili cu a kau tuk a tuni le a thuk tuk ka hmuh khawh ding cu a lung dong kho a dong lo zei nih dah a mongh cun zumhnak nih a mongh cu a zumh mi cu ka hmuh tete ko lai ni ni kha cu ka hmuh te ko lai i ka rum te lai ti kha a zumh cu cu a zumhnak nih khan daw a pah chin lengmang cu. Unau hna, Bawipa hi kawl ve ko. Atu na kawl lo nak hi zeidang si lo, na zumh lo caah si ko. Pathian hi na zum kho tak lo, a bia na zum tak kho lo, a biakamnak na zum kho tak lo. Keimah caah a si tak hnga maw na ti na lunghrin asilole a phu lo na ti. Na a phu tu. Pathian nak in a phu deuh mi um ti lo unau hna. Pathian a phu deuh um ti lo. Bawipa nih zeiti zeiti kha vawlei hi an ning pin co hmanh lo a ti. Na thlarau na sungh tung ahcun zeitin na miak lai? Hi vawlei pi a ning pi na ta si ko hmanh sehlaw na thlarau na sungh tung ahcun pakpalawng lawng te a si. Chim duhmi cu Bawipa hmuh tluk in Bawipa i ton tluk in hi vawlei cungah thil man a sang deuhmi um ti lo. Ro a sunglawi deuhmi um ti lo. Ca kawl, kawl ve. Ya, pawcawmnak caah zong tangka cu he thideng ma nan kawl ko cu. Cucu na herh caah a si, a hmaan tuk. Nan cunak na herh deuhmi na thlarau, na thlarau nunnak caah a si. Hi vawlei cu chikkhat ca te lawng si ko. Bawipa nih vawlei thar, van thar hi a ser cuahmah cang. A pennak chungah mi a kawh thluahmah hna cang. Cutikah tun kan relmi Luka chungah khan ti Israel mi hna kha an poinak cu Bawipa nih mah timi an khuaruah tuk lai. Annih nih khan cun Israel mi chung khan a lulu in khan Pathian pennak a lut lai ti an ruat. Na si lo. Pathian pennak cu ci lakor in a kal lo. Thi san a kal lo, phun in a kal lo. Pathian pennak cu zumhnak in comi kha a si. Cutikah bani bia dang ah a hmanmi cu te Bawipa nih rawl dawhnak siangpahrang pakhat nih rawl danghnak puai kha a tuah i mi kha a sawm hna. Nan khat ah kai manh lo ti ah ka si puai ah kai manh deuh lo mu kin chungkhar ko ka buai deuh an ti i an kal kho lo ti. Cutikah siangpahrang pa kha a thinhang i lamlak lam cungah a vakmi hna kha va au hna anmah tu kha va sawm hna tiah a salpa kha a va thlah hna i cutikah anmah tu kha a phone ah cun ti puai ah khan a rak lutmi cu an si. Chim duhmi cu an tling a tlak lomi ti kha an lo ko nain zumhnak ti hi siangpahrang bia kha an ngeih tikah an rak lut i an thil thuam kha thlenpiak an si i rawl donghnak hmun ah cun luhnak nawl nei. Mah hnu kutka kha khar khan an rak si. A lenglei mi an zong ah khan luh ngah ti lo mu. Pathian pennak hmanthlak cu mah kha si lengmang ko mu. A bia te hi nin caan ah na theih cang. Atu keimah ka zong na theih cang, cu hlan zong na theih cang ko i Bawipa hin nangmah hi an sawm an kawh. I cucu cu sawmnak kha zei rel num sual si ahcun a pei te lai. Thlacam. Thlacam. Na hmuh hlan chung thlacam. Ya sia vel na ci thlak cam le Bawipa ang it's okay na ji phun cam ko. Na ji phun thlak cam le a ka le na ji phun thlak cam ne. Na ji phun thlak cam a na ji pli thlak cam. Ni khat ka cam okay na hnih zong cam rih ko. Zakhat ka cam zarh hnih cam rih ca. Na thlacam caan a tawi tuk rih. Na cam hnga tluk na cam rih lo. Na hal hnga tluk na hal rih lo. Na kawl hnga tluk na kawl rih lo. Zumhnak timi cu unau hna, voikhat cam i hmuh colh kha si lo cu. Zumhnak timi cu na hmuh hlan chung in Bawipa kha kawl kha si cu. Na hmuh hlan cu Bawipa sin thlacam si cu. Mah kha zumhnak cu a lungsau cu. Zumhnak cu inn a tuar cu. Zumhnak cu ka hmuh te ko lai ca khan Bawipa ka hal lengmang lai. Bawipa kutka ka kengh lengmang lai. Bawipa ka kawl lengmang lai ti kha ai tlaihmi cu si. Cu thlacamnak in na kawl lai. A pahnihnak ah zeitin na kawl ve lai? A hme pi ka zoh ṭhan usih. Miṭhalo nih an zulhmi an lam kha hlaw hna selaw an ruahning kha thleng hna seh. Bawipa kan Pathian lei ahcun i mer hna seh. A ti. Bawipa cu zeitin na kawl lai? Mu a pahnihnak ah mu a pakhat ahcun na auh lai, thla na cam lai. A pahnihnak ah na sualnak na mertak lai. Na sualnak mertak lo in cun Bawipa kawl khawh si lo. Zeitluk in thla na cam zongah, rawl ulh zong na sum in na kal zongah, na sualnak na mertak duh lo i na sualnak na thinh duh lo ahcun Bawipa na hmu kho lai lo. Zeiruangah Bawipa cu na sualnak lakah a um kho lo. Bawipa na kawl duh ahcun sualnak kha na kaltak bak a hau. Tu tahchunhnak kha van la ṭhan ka ning lo te. Cu pa kha rili tawne ah khan ngun le ro kawl a duh ahcun vawlei rocar kha a kaltak hau cu. Vawlei rocar bu khan e a kawl kho lo, zeitin a hmu lai lo. Nga siu in a siu kho lo. Vawlei rocar kha a chuahtak hau i rili ah khan ai vei peh hau. Cutik lawng lawng a hmuh kho lai. Ka chim duhmi cu ti na umnak thing ah num peng kho lo. Na sualnak kha na kaltak a hau. Na sualnak kha na mertak a hau. Bawipa a duh lo ti na hngalhmi ti kha na hngalh tuk ko. Na thinlung na chiatha thlennak Bawipa nih An chimh lengmang ko. Cu cu te kha na kal tak hau cang. Na mer tak hau. Cu mer tak lo in thla na cam zongah zeihmanh san tlai lai lo. Mah kan i palh lengmang mi si. Minung tampi thla ka cam ka cam nan ti tein a poina cu nan sualnak kha nan thlah nan thlah thlu ve lo cu ta. Ca Bawipa kawl hi nai biatak ko hin cun ti na nun hlun hi na kaltak hrimhrim lai. Na hlawh hrimhrim lai. Mathai chungah kan hmuh te lai mu. Mathai dal ko ah khan ni te zuthar cu te saphaw thing ah khan mu la ka leh ko te wine skin an timi la van leh cu ka van herh ngai mu wine skin cun saphaw ka ti ko lai te zu dur saphaw maka a thing ah cun hohmanh nih an peh bal lo te an pe ahcun zu thar kha mu a van karh lai i a kak lai ti kha si mu kha cucaah zu thar cu saphaw thar ah khan rawn a hau ti chim duhmi cu na nun ning hlun khan kal pek awk ṭha lo thiang thlarau in khah na duh ahcun thiang thlarau in kal na duh ahcun na nun ning hlun kha na hlawt hau Pathian ti ning lam kha na zulh ve hau cang timi kha hi khan van langhter ka duhmi cu si nangmah serem ning le nangmah duh ning le nangmah ziak ning Bawipa kawl ngah lo Bawipa na kawl ding ahcun Bawipa ti ning te na kawl ve hau zeidang si lo na sualnak kha mertak cang si na sualnak kha hlawt cang si na zia a ṭhalo vialte kha i ṭhinh cang kha si. Ni caan a ti. A cu Pathian vel Pathian khamhnak kong kan chim tik fawi tuk in khin ngah dingah kan ruah tawn. E si khat lei cu a fawi tuk ve. A fawi tuk timi cu nangmah le kap in ṭuan hami um lo. Pathian khamhnak le Pathian dinfelnak hi mah nih va ṭuan i hmuhmi si bak lo zeidong Bawipa nih a kan tuahpiakmi si. Zakhat zakhat Bawipa tuahmi si. Amah a ṭuanmi lawngte si. Amah a thihnak le thawhṭhannak lawngte si. Nain makha i lak riangmang Bawipa nih ka caah ka sualnak caah a thi ti dangmang i sualnak chung nun peng kha a ngah lomi si fawn. A ngah lo. Cucu ai kalh tuk. Na sualnak caah a thih caah cun pei na sualnak hi i then ding caah cun pei a thih fam cu. Na sualnak a thih timi cu na sual ruang a thi ti si lo cu. Na sualnak he nangmah hi then ding in khan nangmah ai sualnak kha ai lak i a thihmi kha si. Cun nangmah ka sualnak caah a thi ti na hngalh ko ahcun cun na caah a thi a thihnak a ruang sualnak he khan nai pehtlai kho ti lo ti kha ka chim duhmi cu si. Nai pehtlai peng ahcun a phone ahcun Pathian nih an tuah piakmi hi nai fiang thlu lo tinak kha si. Na pemh thlu lo. A vial kha a lak ah na hman. Man na ngeihter lo. Pathian a thihnak cu sualnak an i nuamh peng kha si lo. Sualnak ah dirip peng khawh kha a ngah ti lo. Pathian a thihnak cu na sualnak he khan i then i na sualnak in luatnak hmuh i teinak hmuh i Pathian nih an ser hnawh cunmi an duh ning tein amah nawl ngai in a nungmi fun fapa na si hnga ding caah khan a si timi kha nizan ah van langhter ka duh fawn mu. Tah na sining hlun kha na hlawt hau cang. Na ziaza ṭhalo kha na mertak a hau cang. Galati kan rel ko hna lai. Galati van rel ta usih. Galati dal dal nga. Caang 19 in caang 21 kha. Minung sining nih a tuah tawnmi cu a fiang ko. Nu le pa sualnak te hna, a thurhnawmmi thil te hna, ai dah ai dawhcah lomi thil te hna, siasal biak te hna le doih le te hna hi an si. Pakhat le pakhat an i ral, an i do, an i hnahchuah. Cucu na sual ve maw? Na thinlung hi mi cungah remlonak na nei peng maw? An thin a hung. Anmah zawn cio lawng an i ruat. An i then, zir an i ngeih, zu an ri kha. Maw? Zu an ri. Na zu kha na kaltak hau cang. An au, an khuang i cu bantuk thil a dang tampi kha an tuah lengmang hna. Zohhmanh law, hmasa ah te ralrin bia ka rak in chimh cang hna bantuk khan atu ah kan chimh ṭhan hna. Cu bantuk thil a tuahmi cu Pathian pennak an hmu lai lo, a ti. Hi bia hi dolh a har ngaimi bia a si. Hi bia ei a har ngaimi bia a si. Lai hi bia hi Pathian bia a si. Kan ralrinnak kan pek hna ti. Pathian bia hi unau hna biakamnak tampi um ve bantukin ralrinnak bia in a khat ve. Na ca mu promise tampi um ve takin warning mu i ralring i ralring i ralring timi bia hi a khat taktak ve. I cu hi ka ral na timi cu kha na nun kha ṭha tein i zoh. Sualnak a nei cia peng ko ahcun sualnak chungah mu na um peng ko ahcun a fiangmi cu zeiti cu bantuk mi hna cu Pathian pennak an hmu lai lo ee ti. Zeiruangah unau hna Bawipa nih hell ram chung lawng an khamh lo cu philh hlah. Hell ram chung lawng khamh an timh lo cu na sualnak hrimhrim lawng khamh an timh cu. Mah kan philh kho lo cu. Minung tampi cu Bawipa vanlam ca a thihmi cu vancung kainak ding caah a si. Hell ram luatnak ding caah a si tiah kan ruah. A si lo. Hell ram luatnak ding kha a hmasa bik si lo. Na sualnak in luat hmasa ding kha a si. Cu ti ka ti tikah zakhat zakhat na tling lai i na sual bal ti lai si lo tein sualnak le kha nikhat hnu nikhat kum khat hnu kum khat na kal tak cang lai. Nunning thar khan nikhat hnu khat kum thar hnu kum khat na ton thluahmah cang lai. Sualnak nai nuam kho ti lai lo. Sualnak na diriam kho ti lai lo. Duhnak chakate na ah khan ah Bawipa hi duhnak hi rak lak piak ti kha na thlacamnak a si cang lai. Ngaihchihnak kha mu voikhat lawng si lo mu punghman lengmang aa ngaichih lengmang mi kan si. Pathian pennak a cawcang mi cu ma kan si. Ngaihchihnak ngaihchihnak in a nung lengmang mi kan si cang. Zeiruangah Thiang Thlarau an chung cang caah khan a hlan i sual an rel lomi kha atu cu sual ah khan an i fiang cang. A hlan i a poi lo an timi kha atu cu Bawipa an thlarau an chung cang kha a poi tuk an chiah khawh cang. A hlan i ti chikkhat te an puarmi kha atu cu ka puarmi zong a ṭha ti lo an ti. Chikkhat te bia ṭhalo an chimmi zong kha oh mi ka hmurka thiang lo an ti. An i lawm kho ti lo. Chanrialnak pahnihnak a ngan pasarih a hme 14 van ka ta seh. Chanrialnak pahnihnak a ngan pasarih a hme 14. Chanrelnak pahnihnak a ngan pasarih cang 14 kha. A Cathiang te ka mi ka min in kawhmi ka mi hna nih khan an lung an i ṭhum i a ti. Thla an cam i ka hmai kha an kawl i titi an lam ṭhalo kha an i mer ahcun kha ai peh lengmang mu. Bawipa kawl le Bawipa sin thlacam hei zeidah a kal ti lengmang ti si ahcun an lam ṭhalo kha an i mer ahcun an sualnak an kaltak ahcun van khin ka run theih lai i an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai, an ram cu ka damter lai a ti. Kha a sunglawi tuk. Bawipa biakamnak ai tel hi. Na sualnak na mer ta ko i Bawipa hmai na kawl ko ahhin cun Bawipa nih zeidah an kamh? Na sualnak kan ngaihthiam lai a ti. Na thlacamnak kan leh lai i kan damter lai tiah Bawipa biakamnak a si. Nincaan ah a cheu cu mu kan innchungkhar a rawk tuk. Cu innchungkhar a rawhnak a ruang zeidah a si? Na sualnak hi si ko lo maw? Na ziazia thalo na thit duh lomi lawng si ko lo maw? Na i uahnak hi si lo maw? Nu le va karlak ah siseh, pa le fa karlak ah, nu le fa karlak zongah, rualchan karlak zongah mu buaibainak hi zeiruang dah um lengmang ti ahcun kanmah ṭhatlonak ruang hi a si lengmang ko. Nan cu innchung a rawkmi hmanh kha Bawipa nih cun ka remh ṭhan lai ti si, ka damter lai ti si. Khrihfabu rawkmi zong kha Bawipa nih ka damter ṭhan lai ti, ka remh ṭhan lai ti. Kan miphun tiang in Bawipa nih ti ka damter lai, an ram cu ka damter lai a ti. An Bawipa nih a ka hal vemi cu kan lung kan i ṭhum ve i Bawipa hmai kha thinlung taktak kan kawl i thla kan cam i kan sualnak kan i mertak kha si ve. Na sualnak hi na sualnak i thinh ve cang. Na sualnak i thinh ve cang. A phu lo tuk ee unau hna, na sualnak a phu lo tuk. Zei hme na va tlaihchan lengmang ee. Na nun a hrawktu pe si ko cu. Chikkhat tein nuamhnak ruangah maw na nun a rawh ding kha a pam tuk lo maw? Na thinlung a rihter lengmang tu, na tha an batter lengmang tu, na ngeih an chiatter lengmang tu, na thawfa pian chuahter lengmang tu, na mitthli an tlakter lengmang tu, mah sualnak cu maw na tlaih peng ko lai? Atu a harnak ka pe ve lo na ti me lai, a hnu ahcun harnak an pek te ahcun a fak tuk te lai. A fak tuk te lai. Sualnak cu mi cei laknak kan thuat lengmang. A kan doh lengmang ko. Chikkhat nuamhnak kha fahnak tu in a thlen lengmang. Chikkhat diriamhnak kha ngaihchiatnak mitthli ah a thlen lengmang. A phu lo tuk. Ca kaltak cang ko. Kaltak cang ko. Kaltak lo zei tuah lai? Bawipa lei nei mer lai. Mu. Bawipa lei nei mer ahcun sualnak kha na mer tak hmasa hau. Cu sualnak na mer tak tikah khan khoika lei na hoih lai? Bawipa lei na hoih lai. Bawipa na fuh lai. Bawipa sinah na kal lai. Cu tikah hika a biakamnak cu a si. A biakamnak kha va cha donghnak ah miṭhalo nih an zulhmi an lam kha hlaw hna seh law te an ruah ning kha thleng hna seh. Mah cu a biapi tuk mu. Kha na tuahmi sualnak lawng si loin na lungput kha na remh hau tinak a si. Na khuaruah dan zong kha na remh hau. Na khuaruah ning a ṭhalomi Bawipa bia ai kalhmi vialte zong kha na hlawt dih hau. Na ruahnak kha a hnu ahcun Bawipa nih zei ti lai a hme pari ahcun ka ruah ning cu nan ruah ning a si lo a ti. Ka thil ti ning le nan thil ti ning ai lo lo e ti. Van cu vawlei nak a let tampi a san deuh bantukin ka ruah ning le ka thil ti ning zong hi nan ruah ning le nan thil ti nakin a let tampi a sang deuh a ti. Kan nih ruahnak te nau hei ti ko si mu ruahnak te nau ti kan hman tawn khi mu. Pathian nih cu kan nih kan ruahnak cu a te nau tuk mi si. Ca kan ruahnak hi rin awk tha lo. Makha na ruahnak a hmaan lomi a ṭha lomi vialte kha Pathian bia na cuai thlai lai i ai kalh sual si ahcun aw ka ruahnak hi van hlawn ning law Bawipa ruahnak i lak ko ning kha na ti lai mu. Makha i ngaihchih ka timi mu nun thleng ka timi cu si kha. Ca na tuahmi sualnak mu na kut ki na hmurka i na tuahmi lawng so in na lungput na ruah ning na hmuh ning kha na thlen hau ati na thlen hau. An ruah ning kha i thleng hna seh a ti. Cun Bawipa kan Pathian le ahcun i mer hna seh law a ti. Ka zum Bawipa biakamnak. Amah cu mi zaangfah a thiam i khulrang in mi a ngaithiam khotu a si a ti. A sunglawi tuk. An ngaihthiam lai ti si. An ngaihthiam lai, an ngaihthiam lai. Mi ngaithiamtu a si Bawipa cu. Vel a ngeitu a si. A lung a saumi a si. Mi zaangfah a thiam i khulrang in mi a ngaithiam khotu a si. Chim duhmi cu na Bawipa hi na kawl taktak ko ahhin cun an ngaihthiamnak cu chikkhat te si ko. A caah cun har lo. Hika zawn te te Bawipa le ahcun i mer. Bawipa kha kawl te. Bawipa kha kawl. Mah te kha van lak ka duhmi a dongh dai mu. Hika Bawipa nih hika Bible ca nih a kan fialmi cu Bawipa kha kawl a ti. Le oi tampi cu Bawipa kan kawlmi hi thil pakhat hmuh duh lawng kan kawl. I cu a palh thlu lo ee. Bawipa cu zong vialte kan nunnak a khan tu kan ti thil pakhat kawl duh caah amah cu hmuh duh caah amah kawl kha a poi tuk lo mu. Tahchunhnak ah na hmailei rian kong ah Bawipa na kawlmi kha a hmaanmi si. Amah nih lamhruainak na herh. Na mu na innchungkhar ṭhithruainak kong si ko seh, na siangkai ding caah maw, na nupi ding maw, na va ding khi hmailei kong kha si seh mu. Biakhiahnak kong ah Bawipa kawl kha kan tuah ding a si. Nain hika zawn te cun ti Bawipa sin zeidah ka hmuh lai tinak hmanh ti amah kha kawl ding an sawm mu. Amah lila kha kawl. Amah lila kha kawl. An pek khawhmi ruang sin te amah lila kha kawl. An pekmi cu bonus tu ke si. Nan nin ca a ro taktak cu amah Bawipa ton kha si. Ka chim duhmi cu mi si. Nin caan a cheu cu ka nan ra i zu phiat duh nan ra, khaini phiat duh nan ra, raza phiat duh nan ra, mu nan ziaza thlen duh nan ra, a ṭha tuk. Thil ṭha tuk si nin tinhmi kha. Nain zeitluk in zu in na din lo in na thian zongah na zia kha zeitluk in nai thlen i mu phunzai na hman ti lo zongah zeitluk in mu lungthin na hman ti lo zongah Bawipa nai ton lo ahcun zeidah santlai ka chim duhmi cu a zu phiatnak le a kuak phiatnak le a ziaza na ziaza thing thlennak nakin na herh bikmi cu amah Pathian he i ton bak kha si. Amah Pathian hngalh kha si. Amah Pathian hmuh kha si. Bawipa, Bawipa kha kawl a tinak kha si. Bawipa le ber. Amah Bawipa kha na fuh bik na herh bikmi cu si. Amah aw kha na theih herh bikmi cu si. Amah hmai kha na hmuh herh bikmi cu si. Amah kha na herh bikmi cu si. Atu ah khin mu tuchan cu phone in lamhlat zong kan i chawn kho cang cu mu. Atu ka tu le te cung khi Maryland ah an um i caan caan ku he kan chawn ah khan FaceTime kan i chawn tawn i kan phone te khan mu kan iPad te khan FaceTime in khan kan i chawn tawn. I phone ah kan um natein a phone kha a biapimi si lo cu. Maw? A biapimi cu ka chung te he kan i chawnh khawhmi le caan kan hman khawhmi ti kha a si. Ka chim duhmi si mi lak ka duh ti oi tampi cu thlacam paoh kha hma kan hmu ti kan rel cu Bible kan rel paoh cu hma kan hmu ka ti a si lo. A Bible rel le a thlacam theng te kha ka sawh duhmi si lo. A thlacam le a Bible rel cu Bawipa i tonnak lam ti lawng kha a si. Na kawl takmi le na fuh takmi cu amah Bawipa kha si ti ka chim duhmi si. Mu? A phone kha cu a herh ve ko ee chawnhnak ahcun a phone kha ka kawlmi si lo cu ka kawlmi cu ka unau ka innchungkhar chawnh kha si cu. Cu ve bantuk nang na kawl le na herh bikmi cu amah Bawipa ton kha si i a lam tu cu a bia le thlacamnak tu kha si. Cu a kal ti. Nan na herh bikmi kha thlacam kha si lo. Thlacam iPad kha si lo. Mu Bible rel iPad kha si lo. Na Bible na rel ah khan amah Bawipa kawl kha a si. Farsi bang zong Bible cun an rel tuk ko cun Bawipa kha an nganh cu a poi tuk cu. Cu Jesuh zeitin nan kawl lem le ti. Hi Bible nan rel nak thawngin khamh nan hmuh lai ti nan rel a si lo. Hi Bible cu keimah kong pe a thil ko cu. Nan keimah si nan duh lo te a ngeih tuk. An kawl an an nganh cu an kawl tung kha an nganh cu. Cun na kawl tung nganh ve lai ci. Hi ka na rat hnawh mi kha nganh lai nganh lai ci. A rawh a rawh phut kha si lo cu. A rawh ei lo lo kha si lo cu. Amah Bawipa i ton bak kha kan kawl tung cu a si hau. Bawipa le ah emer amah kha kawl a ti nak kha si mu. Amah na kawl cang ai cu amah na hmuh cang hen cun khi zeidang hin na herh ti lo eh. Na herh cu amah nih an khan piak dih ko lai eh. Ca amah hai kawl ve cang. Amah hai kawl ve cang. A caan atu lio te si. Na pawng atu lio te hin um. Amah nai hlat ti lo hi. Amah nai hlat ti lo hi. Hika hmun na phak khawhmi hi Bawipa vel thawng an si. Hika a thiam Bawipa an hruaitu Bawipa a si. Hika hmun nan phak a cheu cu tlun nan i tim cawh. Bawipa nai ton ahcun na duhnak paoh I don't care. Na ton hlan chung lo ahcun herh ahcun na thih hlan tiang um hmanh na herh men lai. Hi ka chim hi ka tlang theng kha um lo kha ka din si lo ka chim cu Bawipa nai ton hlan chung lo cun khuazi cun na va kal hlei lai. Inn tha tha lo tha tha va nei hmanh lo motor tha tha mong lo Bawipa na ton lo ahcun laka laka alaka lawng te si. Pakpalawng lawng te si pakpalawng lawng te si. Rian tha van hmu hmanh law ar in a ting a chuakmi van hmu hmanh law sushi dawr fruit cutting dawr zei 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 si poah zei bantuk rian na hmuh hmanh ah unau hna Bawipa Bawipa duhnak chung na um lo ahcun pakpalawng lawng te si ko. Empty mu thli dawi bantuk si ko. Thli dawi bantuk si. Ka tlaih cang na ti le zei na kut a samh le zei hmanh um la lo. Cucaah Bawipa hi kawl ko. Nang le na innchungkhar cu Bawipa a kawlmi si ko. A caan cu atu te hi si. Mah di hnu ah, mah rian di hnu ah na ti le cun na noh ciah lengmang lai. I noh na luan na luan te sual lai. Atu hi caan ṭha a si. Nihin ni caan ṭha a si. Caan hin ah Bawipa hi fak pin ko ve ko. Zeiruangah a biakamnak a um. Amah cu mi zaangfah a thiam. Khulrang in mi a ngaihthiam khotu a si. Bawipa ruah ning le kan ruah ning ai lo lo. Cun nangmah ruah ning le nangmah khuaruah ning Bawipa kawl kha i tim hlah. An fial ning ding Bawipa kawl ko. An sawm ning ding Bawipa kha fuh ko law a biakamnak bangin mu Bawipa kha na ton ko lai. Amah ruah ning le kan ruah ning ai lo lo. Cucaah ning caan ah ti Bawipa nan kawl ka theih ko. Na hika te nan rat cu Bawipa kawl nan duh ah nan ra. Nain hika rat ai pet kha si lo. Ro ai pet kha si lo. A thlacam sawsawh kha si lo. Mu amah Bawipa he i ton bak kha si. Cucu na kawl tung si ko seh. Na thinlung dihlak in Bawipa nei seh chih ko ahcun na fuh ko ahcun a biakam bangin na hmuh hrimhrim lai. Na sualnak kha an ngaihthiam lai, an thianhpiak lai i fiang tein amah he hmaiton in na hmuh cang lai mu. Cucu nihin caan ah kan thlacamnak le kan i siaherhnak le Bawipa nih an sawmnak a si. Cucu atu hi a caan a si. Ka chim ka rel khawhmi kan dihlak te Bawipa nih a thei lo pe pek ko seh.